Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé ukun an iha tinan 2000, ho nia identidade kulturál oioin. Tanba ne'e, uma adat hola parte nu'udar símbolu identidade Timor-Leste ne'ebé harii nanis ona. Naran uma lisan Watu Wakit orijen husi lian materna Habun, no uma adat refere eziste iha tempu beiala sira-nian, molok koloniál portugés tama iha Timor-Leste, iha tinan 1515. Uma adat ka uma lulik Watu Wakit lokaliza iha aldeia Webanik, suku Fatuwake, postu administrativu Bariki, munisípiu Manatuto. Lisan Fatuwakik harii uma lulik haat, ho nia naran no funsaun ketak-ketak. Uma primeiru mak Min Kotu, nia funsaun kaer ukun ka rotan ne'ebé beiala sira husik hela. Uma segundu hanaran Siku Larok, uma Makassar, no uma maiór nia funsaun mak servisu hamutuk ho populasaun sira. Uma terseiru hanaran Uma Asuain, husi lulik Siku Roman Antoni, nia toma konta ema ho animál, no mós fó tratamentu ba ema moras. Ikusliu mak Uma Loroan, ne'ebé toma konta ba udan ho loron. Uma adat ne'e rasik kontinua harii hikas fali iha tinan 2017, hodi halibur hikas fali jerasaun husi lisan Watu Wakik ne'ebé namkari durante okupasaun Indonézia. Tuir istória husi lia-na'in no jerasaun kontinuadór husi uma lisan Watu Wakik haktuir. Serimónia ida-ne'e hanesan uma lisan ba Koronel Fatuwakik. I Koronel Fatuwakik hanesan inan-aman ida iha suku Fatuwakik ne'ebé halo nia kultura ikusliu iha 1972. Depois de ida-ne'e, ami foin hamutuk malu, horisehik horibainrua, iha fatin ida-ne'e, knua antigu, Fatuwakik iha Kameda, ne'ebé foufoun, tanba suku Fatuwakik mós, nia iha baba ho bandeira, nia mós hamahon uma, uma wakin, hamahon uma ikin, hamahon uma funar, hamahon uma Daributi Dato, hamahon uma kene hitu, uma to'o iha kene hitu, tanba ne'e, sira hanesan uma-na'in ne'ebé mai tiha, ao mesmo tempo, tanba ita mós iha baba ho bandeira ohin Sopeo, sira hotu hamutuk tiha malu iha ne'e, ita foin hodi simu fali ita-nia baba ho bandeira ohin Sopeo, hodi mai iha uma lisan Fatuwakik nian ne'ebé agora daudaun ita iha ba. Uma Koronel Fatuwakik, nia uma Koronel Fatuwakik hanesan inan-aman, i nia mós iha maun-alin, iha maun-alin hanesan Koronel Kribas, anek-nuan. Ne'e Fatuwakik anek-nuan, ne'e iha maun-alin. I uma Fatuwakik mós iha ninia husin maluk, amrasi maluk, katak liurai maluk, ne'e mak uma ikin. Iha Koronel Fatuwakik mós iha feto-na'an, mak uma husi Ranak nian, uma lisan Ranak, ne'ebé bolu dehan Daributi Dato. Ida-ne'e mak lisan Koronel Fatuwakik nian ne'ebé iha maun-alin, iha mós feto-na'an, iha mós liurai maluk. Lisan hotu-hotu katak ha'u mak kaer sira hotu, ne'ebé hanesan ami-nia kultura, kuandu hala'o, uma lisan hotu-hotu ninia moradór tenke aprezenta hotu iha ne'e, ami hotu hamutuk atu lori hala'o ami-nia lisan hotu. Primeiru, ami hasoru malu, manda malu, hanesan tuir mós kultura nian katak ita hala'o tanba hanesan beiala sira hatudu hela katak ita moris mai hanesan manu-aman di'ak atu tau futar sai ba funu, ita tenke ser halo tuir ita-nia kultura ne'ebé hosi adida-avó sira tau hela ita. Ne'e duni hanesan buat sira ne'ebé ohin maun sira mai para atu entrevista ami, ami-nia lisan kultura la'o hanesan ne'e. Nia katak ami katana ne'e hosi beiala sira mak hatudu kedas, i kabala tais, jesi futu henemian, lisan kultura bainhira ita atu hala'o, tenke liuhosi buat sira-ne'e mak ita bele metin iha rai ida, iha manu-aman ida mak kokore atu hodi hala'o buat sira-ne'e. Uma lisan ne'e hosi Fatuwakik ne'e hanesan ai-mahan di'ak ka Fatukun di'ak atu lori hamahan ema hotu iha suku ida-ne'e nia laran. Maibé atu ko'alia loos katak loos ba Fatuwakik de'it, ba fatin hotu-hotu nia mak sai hanesan ema primeiru tanba harii Fretilin iha rai ne'e só Fatuwakik mak harii. Fatuwakik mak. I antes atu harii ami-nia uma adat, ami bolu malu katuas sira, kumpul fali labarik feto ho mane, ferik ho katuas maluk sira, ami hamutuk, hamutuk malu, liafuan ida, foin maka ami lori harii ami-nia uma. Harii hotu tiha, to'o ba atu halo fali uma lisan, ami hamutuk fali malu. Ne'e katuas sira kumpul fali, labarik feto ho mane, ferik ho katuas sira, hanesan ami ibun ida lian ida, ne'e maka ami lori harii fali ami-nia uma lisan. Lori halo nia festa. Ne'ebé agora daudaun ha'u hanesan kona-ba sira tun mai to'o iha ha'u-nia aman, to'o Indonézia nia tempu ne'e, ha'u-nia aman mate, sira hasai fali, entrega mai ha'u, para atu tau matan nafatin ba uma ne'e, i lori hala'o tuir ukun lisan ninian, ne'e mak to'o ikus ami hotu ne'ebé pertense ba uma ne'e, tuur hamutuk ami haree tanba durante funu ne'e, uma ami-nian ne'e naksobu, Indonézia sira mai sunu, sunu foti hotu sasán lulik sira-ne'e, liuliu ba ida kakuluk metan ninian, ne'e foti hotu ona, Indonézia sira lori hotu, mas depois ami ho katuas lia-na'in sira ami hamutuk, katuas sira saida hateten Indonézia bele foti, maibé ne'e foti de'it ninia saida, nia na'in sei fila ba iha fatin, kuandu bainhira ita halo loos, nia sei mai fali. I nune'e horisehik iha akontesimentu ida, besi osan-mean ida, hanesan bolu dehan hanesan iha ne'e nian dehan alu ne'e. Derrepente de'it monu kona uma kakuluk, tun ba iha saida, i saida ne'e tanba ne'ebé halo ami ne'ebé pertense ba uma lisan ne'e, ami sente kontente tanba buat ne'ebé ami saida ne'e, nia hatudu duni an mai, i nune'e a partir de ida-ne'e, ami sei kontinua nafatin ho buat ne'ebé sira, bei-alak sira rai hela, i atu hatete loloos uma sira-ne'e ne'e, agora mak ami halo iha ne'e, maibé uluk ninia fatin ne'e, iha foho oan ne'e nia sorin. Entretantu, lisan Watuwakik iha tempu beiala sira, nani zona ho nia regra rasik, no símbolu bandeira mak hanesan bikan mutin, no bandeira kór mean. Lia-na'in sira husi uma Watuwakik hateten, kór bandeira mean signifika espíritu aat, no laran moras ba malu sei la tama iha liña mean ne'ebé marka ona. Enkuantu kór mutin kabuar iha parte bandeira nia klaran mak bikan mutin, ne'ebé ho lian materna habun katak bikan butin wai moos, ka bikan mutin bee moos, ne'e signifika nean moos no laran moos. Adat ne'e segunda primeiru ami tau iha sorin, rai ida naran Fatuwakik, rai ida naran Terokasa. Ne'e mak sira-ne'e besik malu. Funu ne'e maka ami fahe malu. Uluk tempu ita-nia avó sira to'o iha rai ida-ne'e, ne'e ida ke tata sira la moras. Maibé rahun mak sai maka'as liu. Sira tuur lai metin sira lori hakat liu ba nafatin ne'e rai ida bolu dehan Haas Meak. To'o iha ne'ebá sira halo to'os. Sakunar mós tata beibeik. Sira atu bá liu la di'ak, sira tenke buka oinsá para ami atu fila. Atu fila fali mai. Prontu, sira fila fali mai iha rai ida buat rai ami-nia uma nua bolu dehan rai Fatuwakik. Mai iha ne'e ema lai sebelum Fatuwakik. Ne'e mai iha ne'e fatin ida la iha. Fatin ida la iha, sira hanoin atu fila fali ho bá hamutuk ho maun, maibé mosu fali mai. Iha inan-feton ida mak mosu fila fali mai, maun-alin no mosu mai, nusá mak imi atu fila fali ba iha sorin sei iha ne'e fatin ida. To'o ida-ne'e, prontu. Sira mós tahan ona iha rai ida-ne'e, lori forma tau ona ba rai ida-ne'e nia naran. Rai na'in-rua ne'e, maun ho alin. Maun fó fali ba alin, alin ba ukun, iha kuda ikun kuda ulun. Kuda ikun kuda ulun. Ne'e maka nia batas iha Sarabada Aulet. Uluk tempu portugés, nia batas ne'e liu. Maibé to'o ba funu nia hahalok, malae metin nia hahalok, batas ne'e mak paran iha Aulet. Sarabada Aulet. Besik Aulet, DDN ne'e mai hela ba. Alin mak konta to'o hosi Kiribas to'o iha alin knuan, to'o iha hosi alin knuan mai iha Fatuwakik. Fatuwakik mak fó fali ba kudan ikun kudan ulun nia hanesan panglima. Nia mak kaer funu. Ha'u-nia avó sira, ha'u-nia ama sira, ne'e iha istória, iha livru boot, iha Makau. Mas agora iha Timor mós iha. Ne'e husi Igreja Katólika mak hakerek. Husi ami-nia avó sira mós iha, ha'u-nia ama mós iha, ha'u-nia ama mak kaer to'o iha okupasaun Indonézia mós ha'u-nia ama sei moris. Ha'u hanesan povu iha konsiderasaun ba ha'u, hanesan ha'u hanesan ha'u-nia aman hanesan liurai, povu agora ne'e, desde iha altura ida Indonézia nia tempu mós, povu Bariki sei iha konsiderasaun ba ha'u. Ne'e mak ha'u, komu halo tuir kultura ne'e, ha'u tenke ser hanoin saida mak ajuda ha'u iha tempu 75. Hanesan jerasaun kontinuadór husi uma lisan hirak ne'ebé mak hamaun an iha suku Fatuakik, sente orgullu no kontente tebetebes tanba desde beiala sira mai to'o ohin loron iha tempu okupasaun Indonézia, mai to'o ohin loron ita ukun rasik an, pela primeira vez foin maka akompaña serimónia rituál no partisipa direta, tanba ne'e maka hanesan jerasaun foun ami sente orgullu tebetebes lori akompaña ami-nia kultura ida-ne'e. Autoridade lokál iha suku refere haktuir, ho eventu kulturál ne'e bele halibur komunidade hotu atu hametin kultura no harii unidade, kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ha'u-nia partisipasaun ne'e, tanba ha'u sidadaun ema ida Fatuakik oan, ne'ebé mosu husi rai ida-ne'e. I ha'u mai partisipa porque ha'u-nia suku, i ha'u-nia aldeia tolu ne'ebé maka iha tempu funu sira fahe malu. I iha aldeia rua ne'ebé maka seidauk hamutuk ho ha'u. Ne'ebé nia populasaun iha ne'ebá iha ha'u ho naran mak aldeia, maibé populasaun mak fahe malu. Tanba funu maka halo sira namkari tanba lori sira ba, ema kaer sira mak lori ba iha fatin-fatin sira-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u mai partisipa ne'e, atu hamutuk fila fali sira, para atu lori haree saida mak atu bele halo iha suku ida-ne'e. Liuliu importante liu mak iha suku antigu ida-ne'e, ne'ebé mak uluk invazores Indonézia mai sobu ami namkari, fahe malu, i ami-nia lisan, ami-nia kultura sira didi'ak lori, tara ba nia kakorok lori, ikus mai hamriik iha ema nia rain hela. Oinsá sira atu fila fali mai hamutuk iha área ida-ne'e, fatin ida-ne'e. Líder nasionál José Ramos Horta konsidera, uma lisan no uma lulik kontribui mós ba prosesu libertasaun nasionál nian iha tempu okupasaun nia laran. Tan ne'e uma adat hanesan identidade Timor nian, nune'e jerasaun foun tenke tane nafatin identidade rasik. Ya, ami hanesan família mai partisipa ne'e ho populasaun tomak ne'e, katuas, ferik sira, lia-na'in sira, hosi fatin barbarak, ya, mai hosi Lacluta, hosi Laclo, Manatuto, mai ne'e, i serimónia ida uma lisan tradisionál, ne'e importante tebetebes. Ha'u hanoin ne'e maka hanesan maun boot Xanana Gusmão rasik hatete, foin daudaun nia bá Atsabe, asiste serimónia boot uma lisan ne'ebá, nia hatete uma lisan sira mak kontribui maka'as ba unidade, ba identidade, ba luta. I ne'e duni ha'u mós fiar. Iha Timor iha identidade boot ida kle'an mak ne'e relijiaun katólika. 98% populasaun katóliku. Ida fali mak tuir tradisaun Timor nian, tanba uma lisan signifika saida? Uma lisan signifika família. Família ke bá to'o beiala sira, família ke bá tinan jerasaun ba jerasaun. Ita tenke buka kaer metin ida-ne'e. Para hametin nafatin Timor nia identidade, Timor nia unidade. Iha atividade ikus uma lulik nian, lia-na'in sira hamutuk hodi kuru bee iha uma fatin antigu nian, hanaran Watuk Berek Nahak, lokaliza mós iha suku refere. Kuru bee ne'e signifika fó matak malirin ba jerasaun sira iha uma Fatuakik. Uma lisan ne'ebé partisipa iha serimónia kulturál ne'e mak hanesan, uma Wakin, uma Laharan Uma, uma Ikin, Litik Matan Diok Matan, Anik Nua, Dari Buti Dato, uma Ki'ik, uma Knetan Klaran, Wehenuk, uma Oe, Aidak Poku, no uma Toin Akhene Hitu. Querino dos Santos, Elio Gaio, GMN.